juga gua satronin tuh bangsat-bangsat. Tapi lu mesti hati-hati tuh. Tukang-tukang pukulnya si Demang pada kumpul, lu bisa digiles. Bangsat tuh Demang. Rupanya dia biang keladinya. Nih, gue hitung. Lu pada rupanya anjing-anjing company yang mau nangkap gua, ha? Bagus, bagus. Ini dia orangnya namanya Mandor Daput. Gua mau serahin kepala lu sama company. Oh. Udah jago ya. Hah. Lu juga rupanya yang suka jualin kepala orang-orang kampung sama company buat kerja rodi begitu? Ini udah bosan hidup lo ya.